أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bir molla sosyal medyada diyordu ki dünyada hiçbir yerde fesat olursa onun sebebi Kadiyanilerdir. Hatta Filistin'in fesadının dahi sorumluluğunu Ahmediler üzerine atıyordu. Sonra nasıl bunların nasıl yoludur, alışkanlığıdır. Ahmedilere karşı böyle muamele yapın ve böyle muamele yapın ve bunları öldürmek, bunları dövmek caizdir söylüyorlar genellikle. Her neyse bu bunların yoludur, bunların sözleridir ve Ahmediye cemaatinin başlangıcından beri bunlar bu gibi sözler sarf ettiler. Aymatul küfür bunlardır. Fakat Allah-u Teala'ya binlerce şükürler olsun. Biz öyle Mesih ve Mehdi'ye inanan kimseleriz ki o bize öyle bir talimat verdi. Bunların bu anlamsız ve acı veren sözleri dinleyerek ve diğer sözler, hatta onların fiili çabalarını dahi görerek onlara dahi karşı durarak sabır ve duaya yönelmeliyiz. Sabır etmeliyiz. Bunlar aymatul küfürdürler. Bunlar masum Müslümanları Ahmediye cemaati aleyhinde yanlış sözler söyleyerek kışkırttılar. Amme insanları belki de az bilgisizlik yüzünden belki anlıyorlar ki gerçekten Ahmediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in el-iyazu billah onu küçük düşürüyorlar. Onun için bunlara karşı mutlaka bu muamele yapılmalı. Molla'nın söylediği, bu Molla doğru söylüyor. Ancak bu amme insanların, amme Müslümanların durumudur. Fakat bilgi sahibi olan kimseler, mollalar var ya ve gerçekten ilim sahibi kimselerdir. Onların dediklerinin sağlam bir temeli yoktur. Ve yalnız bunlar fesat çıkarmaya çalışıyorlar ki bunların minberleri selamet kalsın ve kimse yerlerinden onları oynatmasın. Allah-u Teala daha biliyor. Bunlara karşı ne muamele yapılacak? Allah-u Teala ne muamele yapacak? Bizim görevimiz söylediğim gibi dua etmektir. Bayram hutbesinde de söyledim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. Düşman için dahi dua edin. Biz dua eden kimseleriz. Ve dua ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz. Bu muhalefet yeni bir şey değildir. Bu Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından beri başladı. Kendisine dahi saldırılar yapılıyordu.
kendi sözlerini dinlemek için gelenlere dahi saldırılıyordu. Bazı kimseler toplantılara geliyorlar. Bakalım ki bunlar ne diyorlar. Gerekli değil ki inanacaklar. Ancak bu mollalar tehlike duyuyorlardı. Eğer bunlar Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın sözlerini dinlerlerse bunlar ona biat edecekler. Onlar biliyorlar ki doğruluk bundan yanadır. Onun için mani oluyorlardı, saldırıyorlardı. Saldırmakla kalmayıp saldırıyorlardı. Fakat buna rağmen Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselam bunlar için dua etti. Bu mani olanlar ve sert davrananlara karşı. Bu duaların neticesidir. Onlardan bazı öyleler vardır ki muhalefete rağmen cemaate katıldılar. Ve oluyorlar da hala şimdiye kadar. Onun için biz Molla'nın bu demeceğine rağmen asla onların dilini kullanmıyoruz ve kötü bir kelime ağızdan çıkarmıyoruz. Buna rağmen biz dua etmeye devam edeceğiz. Ve biz daima gördük bunlardan sevgi damlaları düşecek ve gelecekte de damlayacaktır. Bu damlalar amme insanlar için, amme Müslümanlar için biz bunların sert kelimelerini dinlememenize rağmen dua ediyoruz. Onların sıkıntılar üzerine bir sıkıntı görüyoruz ve onun sebebi Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın talimatıdır. Ve kendisinin Allah-u Teala'nın buyruğu aynı buydu kendisine. Bunların bu zulümleri dahi yanlışlık yüzündendir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi yüzündendir. Bunu iddia ediyorlar. Amel etsin yahut etmesinler fakat iddiaları vardır en azından Resulullah sevgisinin. Onun için bunlar için beddua etmemelisin. Bu konuda Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir olay beyan ediyor. Diyor ki ben küçüktüm. Lahor'da Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselam bir davetten geri geliyordu ziyafetten. Çarşıdan geçiyordu. İnsanlar orada durarak kendisine küfür ediyorlardı. Ve diyorlardı ki Mirza kaçtı, Mirza kaçtı. Hz. Müslim diyor ki ben anlamıyordum. Belki bir celsadan bir fesat olduydu, oradan geldiydiler. Her neyse bu arada ben diyor ki gördüm bir çolak, bir yaşlı, bir eli kesik idi. Ve yeni orada pansuman vardı. El kesileli daha az zaman geçmişti. Baktım ki o yaşlı dahi kendi kesilmiş olan elini vuruyordu. Kendi bir elini ve diyordu ki Mirza kaçtı, Mirza kaçtı. Pencapça olarak söylüyordu. Ben hayran oluyordum o zaman kendi yaşımdan. Bunlar niye diyor ki Mirza kaçtı? Ne olay oldu? Öyle bir şey ben anlayamadım. Sonra yalnız şu bakımdan ki muhalefet ettiler mollalar. İnsanları kışkırttılar. Onların kalbine geleni söylüyorlar da ister onu anlasınlar ister anlamasınlar. Bir söz söylediler aynı şekilde beyan ediyor. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir defa Lahor şehrinde geçiyordu, yürüyordu. Arkasından birisi saldırdı ve kendisi düştü. Bazı rivayetlerde vardı ki sendeledi fakat düşmedi. Aynı şekilde insanların taş attıklarını biz gördük. Müslüman diyor. Taşları dahi atıyorlardı. Kısacası o günlerde muhalefet çok kuvvetliydi. Ve tabi olarak bazı kimseler dahi cemaatin bazı üyeleri dahi öfkeleniyorlardı. Bunlar niye sebepsiz böyle yapıyorlar? O zaman Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselam'a ilham oldu. Şimdiye kadar ki malumata göre bu başka bir rivayette bulunmadı. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh beyan etti ki ilham idi. Fakat Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın şiiri vardır.
dil tu niz hatire ina nigahdar kahır kunand davayı hubbe peygamberim. Yani bizim kalbimiz bu Müslümanlar sana Allah diyor güya ilhamın ise bunda sana küfür ediyorlar, sen yine bunlara aldırış et. Çünkü niye küfür ediyorlar sana? Niye seni dövüyorlar? Niye sana saldırıyorlar? Bunlar Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünden seni dövüyorlar ve küfür ediyorlar. Onun için bunlara bakmak mutlaka gereklidir. Onlara riayet etmek. Bu aşkı yüzünden dövüyorlar. O Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisidir. Allah-u Teala'yı çok sevimlidir Allah Teala katında Resulullah. Onun için bunlar yanlışlıkla sen onlara merhamet et. Beddua etme. Kısacası bizim muhalefetimiz bakmak lazım ki onun arkasında ne var? Acaba bize küfür eden kimseler ve derler ki bizim çayımız içkiden daha beterdir çayımız ve içki içmez caiz olabilir. Fakat Ahmedilerin çayını içmek dahi caiz değil. Hz. Müslim radıyallahu anh bunu beyan ederek diyor ki eğer onlar öğrenirlerse ki benim kalbimde Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinin alevi yanıyor, onların yüzlercenin kalbinde yanmıyordur. Hemen diyor ki sizin ayaklarınıza düşecekler. Bununla muhalefet şu bakımdan yapıyorlar. Onlar zannediyorlar ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in muhalifleriyiz. Bu muhalefet bazı yanlışlıklar yüzündendir. Sonra bunu beyan ettikten sonra şunu da beyan etti. Eğer insana muhalefet ediyorlarsa ve bana yahut cemaatin kurucusuna yahut size küfür ediyorlarsa cemaatin unutmamalı. Cemaatimiz bunlar sizin kardeşlerinizdir ve mutlaka bir yanlışlığa kapılmışlardır. Onun için öfkeleneceğinize dua edin ve bu muhalif edenleri affedin. Siz onları asıl gerçeği anlatırsanız onlar anlayacaklar. Biz Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in düşmanları değiliz. Kendisinin gerçek aşıklarıyız. Ve o insanlar bugün bizi dövmeye hazırdırlar. Bizim için can vermeye hazır olacaklardır. Her neyse bizim kendi muhaliflerimiz için dahi dua etmeliyiz. Daha önce de söyledim. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize bunu öğretti. Dua edin. Bunlardan sevgi damlaları damlıyor ve bunlardan iman edenler olacaktır. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh Mevlevi Abdülkayyum Hazretlerinin olayını beyan ediyor bir yerde. Hz. Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh beyan ediyordu. Ben üst katta kalıyordum ve Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam alta kalıyordu. Bir gece alta öyle ağlay sesini duydum. Sanki bir kadın çocuk doğururken ağlıyorsa. Ben hayret ettim. Ben ses duydum. Baktım ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dua ediyordu. Ve diyordu ki Ya Rabbi taun vardır, taun vebası ve insanlar ölüyorlar. Ya Rabbi eğer bunlar ölürlerse sana kim inanacak? Şimdi bakın bu olay başka yerde olay budur fakat referans budur ki yandaki kapıdaydı ve kapıdan ses duyuyordu fakat aynı olaydır. Dua ediyordu ki bunlar ölürlerse kim sana inanacak? Şimdi bakın taun vebası öyle bir alamet idi ki
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun gaybi haberini verdi. Taun alametinin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gaybi haberinden dahi biz onu öğreniyoruz. Fakat taun vebası geldiği zaman aynı zat ki onun doğruluğu için bu gelmişti. Allah-u Teala'nın önünde ağlıyor ve diyor ki ya Rabbi eğer bunlar ölürlerse kim sana inanacak? Onun için mümin genel insanlar için bedduada bulunmamalı. Çünkü onları korumak için gelmiştir o. Gelmiş oluyor. Biz korumak bir müminin görevidir. Onlar için beddua yaparsa kimi koruyacak? Hepsi öldüler. Eğer dua kabul edilirse. Ahmedi yalnız bu için kuruldu ki İslamiyet'i korusun. İslamiyet bu için kuruldu ki Müslümanları korusun. İnsanların yüceliği onlara geri verdirsin. Onun için yüce mertebeye ulaştırmak için biz geldik bazı kimseleri. Onlar için biz nasıl beddua yapabiliriz? Hz. Müslim o diyor ki sonunda Allah-u Teala'nın hamiyeti var. Sizden daha fazla. Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi ilhamında beyan etti. Dil tu niz hatire-ina nigahdar kahir kunand hubbe davayı hubbe peygamberim. Bunda Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine muhatap ederek kendi ağzından söylüyor. Behra'da galiba konuşma yaptıydı, onda söylediydi. Her neyse. Tekrar bu şiiri beyan ederek başka bir olaydır bu. Daha önce başka bir olayıydı. Lahor'dan idi, bu Behra'dandır. Behra şehrinden. Dedi ki Allah-u Teala Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a muhatap olarak kendi ağzından konuşuyor. Ey benim kalbim, sen bunların hislerine bak ki onların kalpleri sen onlara aleyhinde bedduada bulunma. Senin peygamberini seviyorlar ve o sebep Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı sevgi olan yüzünden sana küfür ediyorlar. Küfür ediyorlarsa bu sebepten dolayı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı onların seviyorlar onu. Onun için sana küfür ediyorlar. Asıl budur. Biz biliyoruz ki bizim muhaliflerimizden bir kısım boşu boşuna muhalefet ediyor. Fakat bir kısım yalnız onların ağına girdi. Müslümanların çoğu onların ağına girmiştir, yakalanmıştır. Ya dünyanın başka yerinde. Onun için bize muhalefet ediyorlar. Güya onların muhalefetleri bizim Efendimizin sevgisi yüzündendir. Bunu anlarlarsa biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i seven kimseleriz. Onlar diyecekler ki bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onurunu koruyanlardır. Bunlara yardım edelim. Bu gün mutlaka gelecek inşallah. Sonunda bu ne zamana kadar anlaşmazlık devam edecek? Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bir İngiliz yazar vardır. O yazdı. Siz bütün dünyayı birkaç gün için aldatabilirsiniz. Ya birkaç insanı ebedi olarak aldatabilirsiniz. Bütün dünyayı birkaç gün için ve birkaç insanı ebedi olarak aldatabilirsiniz. Doğrudur. Ancak bütün dünyayı ebedi olarak aldatamazsınız. Yani bu mümkündür ki %100 insan birkaç kişinin içine sapsınlar ya 10 kişi ebedi olarak sapsınlar. Fakat bütün dünya ebedi olarak sapsın doğru yoldan, bu mümkün değil. Gerçek budur. Gerçek yavaş yavaş açılarak öne çıkıyor. Ve biz onu görüyoruz. Aynı kimseler insanlara aldandılar. Onların sözünü dinlediler. Sonunda onlardan Ahmedi olanlar var. Ahmediye cemaatinin sayısı nereden çoğalıyor? Onlardan ki onlar önce muhaliflerle birlikteydiler. Bu muhalifet İnşallah bir gün sona erecek.
ve onlardan insanlar gelerek Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girecekler. Birçok kimse bana da yazıyorlar. Bugünlerde yazıyorlar. Muhalefetten sonra bize denildi ki dua edin ve literatürü okuyunuz. Bir dua ettik ve literatürü okuduk. Gerçek açıldı. Ve biz şimdi biat etmek istiyoruz. Biat ederek cemaate girdik. Ve bu ebedi olarak vardır. Hz. Müslim Maud dahi bu konuda yazdı. Diğer halifeler dahi yazdılar. Birçok kimse böyle mektuplar yazıyorlar. Bugün dahi aynısı yaşanıyor. Onun için eğer bu molla bizim aleyhimizde demeçler veriyorlarsa bu onun vasıtasıyla bugünlerde Ahmediye cemaatinin mesajını bunlar nasıl ulaştırıyorlarsa özellikle öyle bir tabakada ki orada bizim tarafımızdan o mesaj ulaştırmak mümkün değildi. Onlar bizim görevimizi yapıyorlar demek ki. Ve bu bizim faydamız içindir. Dua bunlar için dahi ediyoruz. Allah-u Teala onlarda zerre kadar bir uysallık varsa Allah-u Teala onlara akıl versin ve anlasınlar. Fakat amme insanları için, amme Müslümanlar için çok fazla dua etmemiz lazım ki Allah-u Teala onların çengelinden dahi bunları korusun. Neyse bunlar bizim faydamız için muhalefet ediyorlar. Öyle yerlere Ahmediye cemaati mesajı ulaşıyor ki daha önce ulaşmıyordu oraya. Yahut bizim vasıtamızla biz ulaşamazdı. Ve bunlar daha sonra irtibata geçiyorlar. İrtibat ediyorlar. Bizim gayemiz sabır ve duadır. Ve ancak bu en güzel yol budur. İnşallah Teala bizi başarıya ulaştıracaktır. Bizim görevimiz budur ki Müslüman için kendi düşüncelerimizi ve hislerimizi temiz tutalım. Onlar için dua etmeye devam edelim. Allah-u Teala çabukça onların gözlerini açsın ve onlar zamanın imamını inananlar olsunlar ve tanısın. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.